Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak genel bir piyasa yorumumu yapacağım ve arkasından teknik analizlerimi gerçekleştireceğim. Tepki alımlarının ön plana çıktığını görüyoruz. İlk olarak dün Delta varyantının dünya genelinde yayılmasıyla birlikte başta Dow Jones Endeksi olmak üzere diğer endekslerde de gelen sert satışların ardından yatırımcılar düşüşleri bir fırsat olarak gördü ve tepki alımlarının geldiği de dikkatlerden kaçmadı. Pazartesi günü borsalarında %3'e varan satışlar görülürken ve Dow Jones Endeksinde yılın en büyük zararı kayda geçerken petrol fiyatlarında ise %7,5 düşüş yaşanmıştı. Şimdilik piyasalarda delta varyantı endişelerini rafa kaldırmış gözükürken tepki alımlarının ardından yatırımcılar delta varyantından etkilenmeyecek sektörlere yoğunluk gösterdiği de dikkatlerden kaçmadı. Bunlar teknoloji, sağlık ve online satış yapan şirketlerin ön plana çıktığını söyleyebilirim. Ancak enerji, hava yolları ve otelcilik hisselerine karşı talebin de daha düşük olduğunu da vurgulamak istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Janet Yellen, kripto para piyasaları ile ilgili olarak daha hızlı karar alınması gerektiğini ve düzenleme gelmesinin piyasalar açısından olumlu olabileceğini belirtirken, Ulusal Ekonomik Araştırmalar Bürosu olan ve Amerika Birleşik Devletleri'nde koronavirüs kaynaklı ekonomik durgunluğun sadece 2 ay sürdüğünü belirterek bunun ülke tarihinin en kısa durgunluğu olduğunu da kayıtlara geçti. Açıklamada istihdam ve üretime ilişkin tüm temel göstergelerin ekonomik faaliyette dip noktası olarak Nisan 2020'yi işaret ettiği de vurgulandı. Açıklamasında komitenin Nisan 2020'den bir dip noktasının meydana geldiğini belirtti, ancak ekonominin normal kapasitede faaliyete döndüğü sonucuna da varamadığını da altını çizdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde dün açıklanan konut başlangıçları Haziran ayında bir önceki aya göre %6,3 artarak 1.643.000'e yükselirken ülkede konut başlangıçları yıllık bazda %29'luk artış kaydetti. Fed Başkanı Jerome Powell'ın son zamanlarda sıklıkla tartışma konusu olan konut fiyatlarındaki artışın ardından verilerin de öneminin arttığını söyleyebilirim. Amerika Birleşik Devletleri'nde konut başlangıçları 3 ayın zirvesinde olduğunu görüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası para piyasası toplantı özelinde enflasyona ilişkin vurguların artması ve enflasyon odaklı konuşmanın yaygınlaştığı görülürken son para piyasası kurulu toplantısında sıklıkla enflasyona vurgu yapılırken gelişmekte olan ülke piyasalarında da benzer durumun söz konusu olduğunu belirtmişti. Aynı zamanda maliyet enflasyonunun artış göstermesiyle birlikte istenilen hedeflerden uzaklaşılması ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından düzenlenen piyasa katılımcıları anketinde enflasyon beklentilerinin 2021 yılı boyunca artışa geçmesinin ardından toplantı metninde enflasyonda beklentilerin aşağı yönlü ivmenin görülmeden herhangi bir politika faizine değişikliğe gidilmesinin öngörülmediğinin de altı çizildi. Dün açıklanan emtia fiyat endeksi, yani üretim ve hizmet satın alma enflasyonu Haziran ayında bir önceki aya göre %0,39 artış gösterirken yıllık artış ise bir önceki yılın Aralık ayına göre %16 olarak gerçekleşti. Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak
dolar Türk lirasında yurt dışında görülen vaka sayılarının artmasıyla beraber Türkiye'de de vakaların artış göstermeye devam ettiğini görüyoruz. Dün açıklanan verilere göre 8.780 kişi hastalığa yakalanırken Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantı tutanaklarında enflasyona ilişkin ifadelerin ağırlığı da dikkatlerden kaçmadı. Enflasyon oranının üzerinde politika faizinin korunacağına dair ifadeler tekrarlanırken yaşanılan gelişmeler çerçevesinde dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim kurda 8,62 ve 8,70 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise 8,52 ve 8,45 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro Türk lirası tarafında ise Euro bölgesi için Perşembe günü gerçekleştirilecek olan Avrupa Merkez Bankası para politikası toplantısını yakından takip ediyorum. Artan tüketici fiyatları ile ilgili açıklamalar ve parasal genişlemenin seyriyle ilgili yorumları merakla takip ederken Türkiye'de tüketici güven endeksinin azalış göstermeye devam etmesi ve 79,1 seviyesine açıklanması ile birlikte Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim kurda 10,15 ve 10,20 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise 10,05 ve 10 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Ons altın tarafında ise ons altında 1800 dolar üzerinde kalıcılık sağlamakta zorluk çektiğini söyleyebilirim. Enflasyon beklentileri piyasalarda etkili olurken ons altının yatay bir bant aralığında ilerlemeye devam ettiğini görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvillerindeki gerilemeden faydalanamadığını da söyleyebilirim. Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda 1820 ve 1830 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise 1800 dolar ve 1790 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise ons altında görülen yatay seyir devam ederken 1800 dolar üzerinde tutunamayan ons altında baskılar oluşmaya başlandığını görüyorum. Gram altında yukarı yönlü hareketlerin görülmesi durumunda 505 ve 510 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası bir aşağı yönlü hareketlerin oluşması durumunda ise 495 ve 490 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro dolar paritesinde ise Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil getirilerinin Şubat ayından bu yana en düşük seviye olan 1,20'yi görmesiyle birlikte son zamanlarda Amerika Birleşik Devletleri'nde artan konut fiyatları nedeniyle Fed'in radarında olan konut verileri beklentilerin hemen üzerinde 1,643 milyon olarak açıklandı. Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda
1,1795 ve 1,1825 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarının yaşanması durumunda ise 1,1750 ve 1,1730 seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Brent petrol tarafında ise OPEC Plus toplantısından günlük üretimin 400 bin varil artırılacağına dair açıklamaların gelmesinin ardından petrol fiyatlarında sert bir geri çekilmenin yaşandığını gördük. Bugün açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri ham petrol stoklarını yakından takip ederken Brent petrole teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim Brent petrolde 69,30 ve 70 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Yaşanılan gelişmelerle beraber aşağı yönlü bir seyrin oluşması durumunda ise 68 dolar ve 67 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Maybe you should take a